Kazu agresaun fíziku ne'e akontese iha aldeia Efaka, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, kuarta mais ou menus tuku 11 kalan oras Timor-Leste. Hafoin akontesimentu iha loron kinta, vítima Efigénio de Deus da Silva bá hato'o kedas keixa iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Vítima konta katak kazu ne'e akontese bainhira vítima hemu hela tua ho nia kolega sira iha uma, maibé derrepente ema na'in-haat bá ataka hodi baku no tebe, nune'e rezulta nia ulun kanek hodi suku pontu haat. Kamu mani man bas pane mo di kalat. Itu kau tam la. No hamun tu marsu no di lori be. Mai tebe te ha'u, mai lori fali. Sira na'in-rua. Na'in-rua. Agora na'in hira mak mai tiha ne'e? Ida, na'in ida. Na'in ida. Ida halai tiha. Ida halai tiha. Ne'e agora daudaun oinsá, ita-boot mai keixa ne'e, ne'e oinsá, hakarak kazu ne'e prosesu ne'e oinsá? Prosesu. Prosesu. Relasiona ho kazu ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál halo ona kapturasaun ba suspeitu JS, hodi halo identifikasaun no kontinua buka suspeitu sira seluk. Napoleão Xavier, GMN.